Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻOtua ʻo e fakaʻamanaki. Potu folofola, Loma vahe 15 veesi 13: Pea ko eni, ko e ʻOtua ʻoku ʻa ʻene ʻAfio ʻa e fakaʻamanaki, ʻofa ke ne fakafonu kimoutolu ʻaki ha fuʻu fiefia mo melino ʻi hoʻomou tui, koeʻuhi ke mou tupulekina ʻi he ʻamanaki lelei, ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, te u kei hiki pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona, he ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona, ʻoku tolonga pea taʻengata ʻa hoʻo ʻaloʻofa. ʻOku ʻikai pē ha taimi te ke tukuange ai hoku nima, he ʻoku ke taki pē au, ke ta ō pē mo koe he ʻaho kotoa pē. Pea ko ʻeku lea, Sīsū, mālō ho tataki ʻoku fai maʻaku mo hoku kiʻi fāmili. Mālō ʻa hoʻo hoko mai ko e fakaʻamanaki, ko e taukapo, ko e fakatuʻamelie maʻaku. Pea ʻoku ʻikai pē ha taimi kuo u ongoʻi ai kuo u tuenoa he hala fononga, he ko koe Sīsū, ʻa e ʻOtua ʻo e fakaʻamanaki. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻAho kotoa pē ʻetau moʻui, ʻoku tau ʻamanaki mo vivili mo fakaʻamu ke maʻu ha meʻa, pe ko e paʻanga, pe ko e fale, pe ko ha fua hoto manava, ko e kumi hato hoa ʻofaʻanga, pe ko ha meʻalele, fakaʻosi ʻete ako mo e hā fua pē ha meʻa ʻoku te ʻamanaki ki ai. Pea ko ʻete fakaʻamu mo ʻete ʻamanaki ke ola lelei, pea ke fakahoko ʻa e ʻamanaki ko ia. Tala mai leva he folofola he ʻaho ko eni, ko e ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia pē taha ʻa e fakaʻamanaki. Te ne fakaai hoʻo ʻamanaki, te ne fakafonu hoʻo ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ʻa ia ʻoku tui. Kau toe ʻai atu, ʻa ia ʻoku tui. Tā ko ʻetau ngaahi fakaʻamu, ʻetau ngaahi ʻamanaki, heʻikai malava ke fakahoko ia ʻaki pē hotau ivi mo hotau mafai, ka ʻia Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e fakaʻamanaki. Taimi ʻoku ke ʻamanaki ai ki ha meʻa, fiemaʻu ke ke tui ki ai, tui pē koe ʻe fakahoko ia. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Kole, pea ke tui ʻe fakahoko hoʻo fakaʻamu. ʻE fakafonu fiefia mo melino ʻa ia ʻoku tui. ʻIo, ke tau ō pē mo koe Sīsū, fakaai siʻemau ngaahi ʻamanaki. Kuo u ʻosi tui au Sīsū ʻe fakahoko ʻemau fakaʻamu, ʻemau ngaahi vīsone, ʻemau ngaahi ʻamanaki ʻe he ʻAfiona, he ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e fakaʻamanaki. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.